LLB channel in nan kut kan in tlaih hna. Tucaan cu Laimi nih rawl kan ei tik caan paoh ah kan ei chih zungzalmi hmenphek hi kan ei tikah kan pum caah a ṭha maw ṭha lo timi kong kan ngai hna lai. Cu hlan te ah LLB channel hi subscribe le like rak kan pek piak ve u. Laimi a tam u rawl kan ei tik caan paoh ah kan rawlka a kan thawttertu le rawldolh a kan faihtertu hmenphek kan ei tik ahhin kan pum ah a ṭhatnak tampi zong a um i a ṭhatlonak tampi zong a um ve. Cu chungin a ṭhatnak phun sarih kan ngai hna lai. A pakhatnak cu hmenphek ahhin infection timi zawtnak a kham khotu vitamin C tampi a um. Vitamin C hi kan pum chungah a rak lutmi zawtnak pawl a kham khotu vitamin phunkhat a si. Cancer aa cang kho dingmi zawtnak pawl zong hi vitamin C nih hin a kham khawh. A pahnihnak cu vitamin C tampi aa tel caah hmenphek nih hin kan sam zong a ṭhatter i kan takcuar zong a dawhter. Cucaah vitamin C tampi aa telmi hmenphek hi sam le takcuar caah a ṭha ngaimi an si. A pathumnak cu hmenphek hi mit ca zongah a rak ṭha ngaimi a si ve. Zeicahtiah cun hmenphek ahhin vitamin E zong tampi aa tel caah a si. Vitamin E tampi aa telmi eidin paohpaoh hi kan mit caah an rak ṭha dih. Cun vitamin E aa telmi eidin a eimi paoh hi hawinak in zan khua a muih tik caan paoh ah hin khua an hmu kho deuh ti si. Cun a palinak cu kan thluak zong a ṭhatter i cun i cinken khawhnak zong a ṭhatter deuh. Thluaktlau zawtnak phunkhat a simi enzalma zong khi hmenphek nih hin a zorter deuh ti si. Cun a panganak cu thikai zawtnak zong a ṭumter khawh. Hmenphek ah hin potassium tampi aa tel i cun sodium zong tlawmte aa tel. Sodium kan timi cu kan eimi cite chungah hin tam bik aa tel. Cite hi kan ei hnga ding nakin a tam deuh le luan deuh in kan ei a si ahcun kan thi zong kan thi hi a kaiter khawh. Hmenphek ah hin sodium tlawmte lawng aa tel caah hin thi a kaiter lo i potassium tampi aa tel caah thikaitu a ṭumter. Cun a paruknak cu vitamin B tampi aa tel caah hin a si ve. A hlei in vitamin B1 le vitamin B3 hi a tam bik aa tel. Vitamin B3 kan ei piak ruangah pellagra timi zawtnak hi a damter deuh khawh ti si. Pellagra zawtnak kan timi cu vitamin kan chambau ruangah kan takvun in a thawk i a donghnak ah kan thluak tiang a va zawtter khawh i a donghnak bik ahcun minung zong hi a kan hruhter khotu zawtnak phunkhat a si. Vitamin B3 kan chambau ruangah hin pellagra zawtnak timi zong hi a chuak kho ti si. Cun a donghnak le a pasarihnak ahcun hmenphek ah hin folic acid tampi aa tel caah kan thisa hi a ṭhatter i kan thitha zong hi a ṭhawnter khawh ti si. Atu kan rak ngeihmi Hmenphek ei a ṭhatnak phun sarih hi a thiammi pawl nih an hmuhmi a si natein a hlei a hluat le luan tuk in kan ei sual ahcun kan pum caah zawtnak ṭhalo a chuahter khotu a si ve. Cucaah cun eidin tu thiam hna usih. LLB channel a dongh tiang nan kan zohpiak caah kan i lawm.